A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga bangsa mi, manga loks ami, manga pagari ami, manga babay ami, manga ari ami, manga wata ami a di rkami imanto di mamakineg. Pangnin tano sii ko Allah lalayon a mabaloy tano a manga pagtaw a di niyan di pamakinegn so katharo, sarta a pphagonotan iyan so mapiya on. Aya katharo o Allah na, "Alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah, ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab." So siran oto a tig o Allah a di iran di ipamakinegn so katharo, sarta a ininggolalan iran so mapiya on, na siran i manga taw a mamponay sa pamikiran, nago siran i manga taw a mingatotoro. Giyanan i kapagimbitar ami rkano sa kapamakineg tano, kasenggay tano sa oras tano a mipamakineg tano sa giyangkaya manga bandingan a di tano di pamagosayn. Ka kalokalo na adn a pkhatagoon sii ko manga poso tano, na pkhapikir tano sii ko manga oras na di rktano di makanggay a gona. Giyanan i sabap a imanto na aya tano dn psompatan so miyaona a discuss tano, sa di tano di kapamagosaya sii ko kaolaola sa alongan a maori. Miyapamagosay tano so manosiya a pat pangkat a kapagadna on o Allah sii ko tiyan o manga loks tano, ikadowa na sii sa giyangkaya doniya, ikatlo na sii sa giyangkoto a kobor, ikapat na so kapakatalingoma tano sa alongan a maori. Na igira a di tano di ipamikiran so kapakatalingoma tano sa alongan a maori, giyangkoto a manga totol tano ron, taman sa kapakasold o manga taw sa sorga, kapakasold iran sa naraka, nago giyangkoto a manga balas a ititilagad o Allah ko manga taw a manga ala i paratiyaya, nago so manga siksa a initilagad o Allah sii ko manga taw a mimangongkir, na di ta karaot a pamandapat, di ta praotn a pamikiran. Sabap sa so pakasold sa sorga na aya minominos a imbgay ron o Allah a kasorgaan na maka-10 matakp so doniya. Giyanan i minominos a mapmbagian o taw sa kasorgaan. Giyangkoto a totol tano a moripori a tig o Rasulullah a pakasold sii ko sorga, a moripori a pakaliyo ko naraka, na amay ka sold sii ko sorga na ptharoon on o Allah a, "Idhhab fadkhulil jannah, fa inna laka mithla ad-dunya wa ashrata amthaliha." Fakana yaqulu dhalika adna ahlil jannati manzilatan. Ptharoon o Allah a sold ka sii ko kasorgaan, ka mataan a mapmbagian ka ko sorga so isn o doniya sa maka-10 matakp a bagian ka ko kasorgaan. Na giyoto a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i minominos i bagian a taw sii ko kasorgaan a giyangkoto a mbgan o Allah sa maka-10 matakp so doniya. Malo tano anan di pamikiran, apiya giya bo angkaya Marawi, apiya giya bo angkaya Lanao del Sur, giya bo angkaya Pilipinas, ibgay rktano o Allah, nago entero dn a doniya na opama ko ba rka dn bgan o Allah, na di ngka nan maosar a pamandapat, di ngka di ngka di pamikiran a giyangkanan a moripori a pakasold sii ko sorga, moripori a pakasold sii ko naraka jahannam. A giyangkanan a manga taw a mbgan o Allah sa maisen o makasapolo mata so doniya. Giyangkoto a imbgay kiran o Allah a bagr. Oman i isa kiran na mbgan o Allah sa bagr a mabagr. Aya kabasa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan a, "Inna ar-rajula min ahlil jannati la yu'ta quwwata mi'ati rajulin fil akli wash-shurbi wal jima'i wash-shahwa." Mataan a tig o Rasulullah a oman i sakataw a mama a sorga, pakasoldn o Allah sii ko sorgaan, na mbgan o Allah sa 100 a bagr a 100 a mama sii ko kakan, nago kainom, nago so kambabangonan sa walay, nago so baya a ginawa. Bokaan roo o Allah so baya a ginawa ngka. Sii ko kasorga ngka tekpen iyan a 100 a baya a ginawa. Giyoto i sabap, opama ko ba tano dn di pamikiran a giyangkanan a katharo o Allah, katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a mbgan o oman i isa sa 100 a bagr a mama, na di tano anan praotn a kirakira nago pamandapat. Giya pn a giyangkoto a kinipakaisaan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a totol o Abi Hurairah, a giyangkaya hadith na hadith a aya sahih, tator kiya sahih o Albani, a tig iyan, inipakaisa a tig o Abi Hurairah ko Rasulullah, tig iran a, "Nafdi ila nisa'ina fil jannati kama nafdi ilayhinna fid dunya, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, inna rajula la yufdi fil ghadati al-wahidati ila mi'ati adhra'a." Opama a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hay Rasulullah, na skami na pkaobay ami so manga karoma mi sii ko doniya. Na kaoba mi siran mambo sii ko sorga. Pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ibt sii ko tomatangan, siyapak ko ko tomatangan ko ginawa ko, ka so isa on na isa a mama na kaobay niyan sii ko kasorgaan so 100 a raga ko mababa sa alongan. Mababa sa alongan na 100 a raga a kaobay niyan, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na so di tano san di kapamikiran na apiya giyangkanan a manga totol tano, di tano di kapamikiran, di tano anan praotn a gdagda o andamanaya anan a giyangkanan a manga totol o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyoto i sabap a opama ko aya tano di pangndodi na so totolan sii ko naraka, na giyangkaya kanarakaan na aya minomino sa tig o Rasulullah i siksa sii ko naraka, na giyangkoto a pakatatalompaan sa apoy a pndidi a otek iyan, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pndidi so otek iyan, na giyoto a tig o Rasulullah i minominos i kanarakaan a giyangkoto a pakatatalompaan sa mbala a apoy. Giyangkaya apoy tano sa giyangkaya doniya na sasanggitan sai sii ko 70 nggintas sii ko na apoy sii ko naraka jahannam. Na giyanan a ngkan apoy sii ko naraka jahannam, na apiya anda siran dn somong na kaoma iran on, lahum min fawqihim dhulalun minan nar wa min tahtihim dhulal. Dhalika yukhawiffullahu bihi ibadahu, ya ibadi fattaqun. Sii ko kaporoan iran na milapilapis a kadg, sii pman sa kababaan na milapilapis a kadg, na giyanan di ipangalk o Allah ko manga oripn iyan. Na hay manga oripn akn, a tig o Allah, na kalkn ako niyo. Giyanan i sabap a opama ko ba tano dn di ngdagdaa so manga taw sii ko naraka, na di siran pmatay, na di kiran man ploagan so siksa on. Ka an iran pkhataami so kasopiit o kanarakaan. Walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min adhabiha, kadhalika najzi kulla kafur. So siran oto a miyamangongkir na mapmbagian iran so naraka jahannam sa di kiran a di siran tinggasen ka amay ko an a miyamatay siran, na di kiran man pelokaan so siksa on, na giyanan den i balas o langowan a mitongkir. Giyoto i sabap a opama ko pagisii so pakanaraka a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu tabaraka wa ta'ala li ahwani ahlin nari adhaban, law kanat laki, aw law kanat laka dunya wa ma fiha, akunta muftadiyan biha? Fayaqulu na'am. Tharoon o Allah sa giyangkoto a minomino sii kasiksaan sii ko naraka Jahannam. Opama a tig o Allah ko ba reka den began so doniya nago so matatago on, na kabaloy oto a giyangkoto a doniya aka sii ko doniya a isengger ka, ipraga ka, ipagaon ka sa giyangkai a siksa ka. Na ptharoon o minominos i kanarakaan a giyangkoto a tig iyan a na'am. Oway a tig iyan, ipagaon aken sa giyangkai a ginawa aken sii ko, sa giyangkai a siksa. Ilay niyo man oto a giyangkoto a kapsendit iyan. Opama ko ba on began so doniya, rek iyan pen so doniya, na opama ko ba niyan kiilay so kasiksaan iyan ko naraka Jahannam, na pekaro den a iyanggan iyan, ibegay niyan so rek iyan sii ko doniya, iraga iyan so rek iyan sii ko doniya, asar bo ka di masiksa. Giyoto i sabap a miyapanotol o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a giyangkoto a dowa ka klasi a miyagintaw sii ko doniya. Paganay ron a miyagintaw na giyangkoto a da den a ba on pekalawan a kawasa mangawasa. Da den a pekalawan on a dato ko manga dato. Da den a pekalawan on a kiyasawitan iyan so kapagintaw. Na go giyangkoto a taw a pekemermeran sii ko doniya. Aya bo a inipagintaw niyan sii ko doniya na kambo ko kaproblema sabap sa giyangkoto a da a gesi iyan. Na piyanotol o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so kapakatalingoma iran sa alongan a maori. Pitharo o Rasulullah, "Yu'ta bi an'ami ahlid dunya min ahlin nar yawmal qiyamah, fayusbaghu fin nari sabghatan, thumma yuqalu, ya ibna Adam, hal ra'aita khairan qat? Wa hal marra bika na'imun qat?" Fayaqulu, "La wallahi ya Rabbi." Wa yu'ta bi ashaddin nasi bu'san fid dunya min ahlil jannah, fayusbaghu sibghatan fil jannah. Fayusbaghu sibghatan fil jannah, fayuqalu lahu, ya ibna Adam, hal ra'aita bu'san qat? Hal marra bika shiddatun qat? Fayaqulu, "La wallahi ya Rabbi, ma marra bi bu'sun qat, wa la ra'aitu shiddatan qat." Giyangkai a hadith na mabeger a hadith ka piyanotol o Muslim. Giyangkai a hadith a miyabatiya tano, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, italingoma sa alongan a maori a giyangkoto a kawasa mangawasa, da den a ba on pekalawan sii ko doniya a bigan o Allah sa limo. Na italingoma o Allah sa alongan a maori, kitalingoma sa alongan a maori a ped ko pemakanarakaan. Na isombo iran sii ko naraka Jahannam sa makaisaisa. Asar bo ka magedam iyan so kasopiit o kanarakaan. Asar bo ka mailay niyan so pimbarang a siksa sii ko naraka. Na kowan on bo o manga malaikat na pakaisaan, hay mbawataan o Adam, ba aden a miyailay ngka ko doniya a mapiya, ba aden a somigad reka a limo sii ko doniya? Dowa pakaisa, ino ba aden a miyailay ngka sii ko doniya a inipakapiya a ginawa ngka? Ino ba aden a somigad reka a kapipiya a ginawa sii ko doniya? Na giyoto na aya den a inipagintaw niyan sii ko doniya na kasonor, kapipiya a ginawa, kanggayagomaya, ka kagiya magagaos iyan a ginawa niyan. Na aya sembag iyan na tig iyan a la, da den, hay Kadnan ko, da den a ba ko miyailay sii ko doniya a mapiya, go da den a ba raken somiyagad a limo. Kiyalipatan iyan den so kiyanggayagomaya niyan. Kiyalipatan iyan so manga pipiya a building iyan, manga pipiya a karoma niyan, manga pipiya a sinda niyan, manga pipiya a so langowan a di niyan di sawitan iyan sii ko doniya. Kiyalipatan iyan oto sa tig iyan a la, wallahi ya Rabb, da a tig iyan man a hay, sapa ko rka hay Kadnan ko, ka so kiyapagintaw akn sa doniya na da dn a somiyagad rakn a mapiya, go da dn a miyalay akn a inipakapiya a ginawa ko. Aya pman a tig o Rasulullah, isa na giyangkoto a taw a pkhamarmaran sii ko doniya. Giyangkoto a taw a aya dn i pagintaw niyan sii ko doniya na problema. Na pakasold sii ko sorga. Isombo iran sii ko kasorgaan. Pakasagad iran sii ko kasorgaan sa di matay. Asar bo ka mabaw niyan so kasorgaan, makanditar sa giyangkoto a nditar a pakipnditar ko pakasold sa sorga, go giyangkoto a manga sapadan, manga darodopa a manga pipiya, na ptharoon o Allah, ptharoon a hay mbawataan o Adam, ba adn a somiyagad rka a margn sii ko doniya. Ba adn a somiyagad rka a awid a akal sii ko doniya. Na miyatharo iyan mambo a la wallahi ya Rabb. Ibt sii ko Kadnan ko, ka da dn a somiyagad rakn a awid a akal, da dn a somiyagad rakn a kapakamboboko, da dn a somiyagad rakn a kiyargnan ako ron sii ko doniya. Na kiyalipatan iyan na giyangkoto a kiyapagintaw niyan a kaproblema, awid a akal, kamboko, ka sabap sa giyangkoto a di niyan magagaw sa ginawa niyan. Na sabap ko kiyapakasold iyan sa da matay sii ko kasorgaan, na miyada oto sa pamikiran iyan a giyangkoto a manga problema, manga awid a akal a kiyasinagadan iyan sii ko doniya. Na so di tano san di kapamanotola, na di so mala a adn a rarad iyan a maprarad iyan sii ko manga ginawa tano. Na giyanan i pmanotoln tano a giyangkai a atharul iman bil yawmil akhir. So manga rarad, so manga rarad o kapaparatiyaya sii sa alongan a maori. Opama ka ran paratiyaya a giyangkai a manga totol tano a piyanotol tano, so kapakatindg o bangkit, kapakatalingoma o alongan a maori, a tindg tano sa alongan a maori a 40 ragon a tomitindg tano, a da dn pn a soyaw, da dn a manga tinlas, ka manga tatalian, manga talandiyang so manga taw. Na tig o Aisha, hay Rasulullah, makapkakailay bo so manga babay ago so manga mama? Na pitharo o Rasulullah, hay Aisha, na di ngka dn anan pipikira ka di dn khagaga o oman i isa o ba niyan mailay so pd iyan, sabap sa giyangkanan a masa na tonganay anan a mala a awid a akal, tonganay anan a margn a giyangkanan a masa a kapakatalingoma tano sa alongan a maori. Na antonaa i manga rarad o kapaparatiyaya sa alongan a maori? Na paganay a rarad na taqwallahi azza wa jalla. Paganay ron a maprarad iyan rkta na khadalm rkta so kalk paratiyaya sii ko Allah. Giyangkai a kalk paratiyaya sii ko Allah na maprarad iyan rkta. Khatagoan ta sa kalk, khatagoan ta sa babaya ko balas o Allah, kalk sii ko kanarkaan o Allah. Opama ko giyangkai a kalk sii ko Allah na matago rktano na mitagompiya tano. Kagiya giyangkai a kalk i wasiyat o Allah ko miyangaona ago pngaori. Pitharo o Allah, "Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah." Sabnar a tig o Allah a inwasiyat ami sii ko piyamamgan sa kitab a miyangaonaan iyo. Na go skano a tig o Allah sa kikalk niyo sii ko Allah. Wasiyat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sii rktano palaya, pitharo o Rasulullah, "Usikum bitaqwallahi was-sam'i wat-ta'ah," rawahu Tirmidhi. Ipagosiyat akn rkano a tig o Rasulullah so kalk sii ko Allah. Na kna ba sambot a taman ka adn pn a piyangosiyatan iyan ko manga sahaba espesyal. Dato ro Abu Dharr, tig o Abu Dharr a qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqillah haythuma kunt, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Rawahu Tirmidhi wa hasanahu Al-Albani. Pitharo o Rasulullah sii ko Abu Dharr, a pitharo rakn a tig o Abu Dharr, Rasulullah, "Ittaqillaha haythuma kunt," kakalkn ka so Allah sa apiya anda ka dn matatago na kakalkn ka on so Allah. Matago ka sa masgit, matago ka sa padian, matago ka sii ko lamisaan ka a di ngka di nggalbkan, matago apiya anda ka dn matatago na kakalkn ka on so Allah. Giyanan i sabap a giyangkai a kalk sii ko Allah na wasiyat ai o Allah sii rktano palaya, wasiyat ai o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wasiyat ai o Abu Bakar ko kiyadato iyan sa kiyatharo iyan a, "Amma ba'd, fa inni usikum bitaqwallah, fa inni usikum bitaqwallah." Mataan a tig o Abu Bakar a ipagosiyat akn rkano so kalk sii ko Allah. Wasiyat ai o Umar ibn al-Khattab sii ko wata iyan a Abdullah, "Amma ba'd, fa inni usika bitaqwallahi azza wa jal." Pisoratan o Umar so wata iyan a Abdullah, a tig iyan a oriyan iyan na mataan a tig o Allah, mataan a tig o Umar, ipagosiyat akn rka a giyangkai a kalk sii ko Allah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dii niyan ipangnin sii ko Allah a ibgay ron o Allah so kalk sii ko Allah. Aya doa o Rasulullah na tig iyan a, "Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha." Ya Allah, tig o Rasulullah, na bgan ka sii ko ginawa ko so kalk on. Nago ska i pakasoti ron, sotiyan ka, ska i pakataralbi a makasoti ron, miyapanotol anan o Muslim. Giyangkai a kalk sii ko Allah na anda dn i kapadalm iyan rktano a mitagompiya tano. Aya katharo o Allah sa Suratul Baqarah, na tig iyan, "Wattaqullaha la'allakum tuflihun." Kalkn iyo so Allah ka an kano mamakadaag, an kano mamakadaag. Opama ko sktano ai a mababaling sii ko ingd, mababaling sii ko manga darpa, na katagoon sa kalk, na mitagompiya tano, kaplkaan rktano o Allah so manga kabarakatan a poon sii ko manga langit, nago so kabarakatan a poon sii ko lopa. Pitharo o Allah, "Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard." Sa Suratul A'raf. Opama bo a tig o Allah, ka so magiingd sii ko ingd na malk siran, katagoon siran sa kalk, na lkaan ami kiran so manga kabarakatan a poon sii ko manga langit nago so lopa. So manga kabarakatan sii ko manga langit nago so lopa. Na lkaan ami kiran a tig o Allah, so manga pagpar tano na pkhaaloon o pipiya, so manga sda tano na pmbokaan rktano o Allah, so pagpar iyan na mbokaan iyan rktano, amay ka katagoon tano sa kalk sii ko Allah. A giyanan i paganay a rarad o kalk, kapnotola sii ko alongan a maori, kapaparatiyaya ngka sii ko alongan a maori, katagoon ka niyan sa kalk sii ko Allah. Antonaa i maana a kalk sii ko Allah? So Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, na inipakaiza iyan sii ko Ka'ab o antonaa i maana a kalk. Na ipitharo o Ka'ab na tig iyan a, "Ama salakta tariqan dha aswaq?" Qala, "Bala." Qala, "Fama amilt?" Qala, "Shammartu wajtahadtu." Qala, "Fadhalika taqwallah." Tabarani, Tabrani. Tafsir Tabari, Tabari. Pitharo o Ka'ab a tig iyan a, "Hay Umar, ba ka da makaokit sa lalan a adn a manga sorok on?" Na pitharo o Umar a, "Hay Ka'ab, na miyakaokit ako sa lalan a adn a sorok on." Na tig o Ka'ab a, "Antonaa i pinggolawla ngka sa kiyaokit ka sa giyangkoto a lalan a adn a sorok on?" Na pitharo o Umar a, "Shammartu." Lomiyolos ako, a tig o Umar ibn al-Khattab. Lomiyolos ako. Wajtahadtu, nago somiyagad ako sa magaan, miyanagontaman ako sa di rakn kasoroki. Na pitharo o Ka'ab, giyanan so maana a kalk sii ko Allah. So Ibn Taymiyyah rahimahullah, na inosay niyan o antonaa i ptharoon a kalk sii ko Allah. Katii so maana o kalk. Tig iyan a, "At-taqwa fi'lu ma amara Allahu bihi wa tarku ma naha anhu, ma naha Allahu anhu." Sii sa Majmu'atul Fatawa. Pitharo o Ibn Taymiyyah, aya tig iyan a kalk sii ko Allah na so kanggalbka ko inisogo o Allah, nago so kitagakn ko inisapar o Allah. Giyanan i maana a kalk sii ko Allah. So kanggalbka ko inisogo o Allah. Inisogo o Allah so kashahada, inisogo o Allah so kitindgn ko sambayang, inisogo o Allah so kabgay sa kapowasa, kabgay sa zakat, kapnay haji, inisogo o Allah so kanjihad, inisogo o Allah so langowan a sogoan. Na so di tano ron di kanggalbka na giyoto i maana a kalk sii ko Allah. Na go so kibgay akn ko inisapar o Allah, langowan a inisapar o Allah, inisapar iyan so kandarmat, inisapar iyan so kapagobog, inisapar iyan so langowan a kapriba, langowan a kapamaganta, langowan a marata a inisapar o Allah. Na so kitaplkn ka on, kignkan ka on, na giyoto i maana a kalk sii ko Allah. Siyompatan o Talq bin Khubayb a tig iyan a, "Tarju thawaballah wa takhafu iqaballah." Aya tig iyan maana iya kapnggalbka ngka sii ko inisogo rka o Allah, na aarapn ka a giyangkoto a balas a poon sii ko Allah. Arapn ka so balas a poon ko Allah. Ino ka misambayang, ka arap-arap ka ko balas o kambarajumaa, 27. Arap-arap ka sa o ba kalokalo na kadaan ka sa dosa ka, oman i salakad a milakad ka na kadaan ka sa dosa, no sa salakad on misorat a balas. Ino ka miyamatiya sa Qur'an ka angkaniyan masapaat sa alongan a maori. Ino ka miyamowasa ka kagiya angka makasold sa sorga. Giyoto i sabap a kininggolalan ka sii ko sogoan o Allah. Aarapn ka a giyangkoto a balas o Allah. Aarapn ka a giyangkoto a balas o Allah. Initaplk ka mambo a giyangkoto a inisapar rka o Allah, ka kagiya kalk ka sa giyangkoto a siksa iyan. Ino ka di, ino ngka inibagak so kapalpalpas sa wakto, ino ngka tiyordo so kasambayang, ino ngka gnkan so da ka di kapsambayang, ka kagiya kalk ka sa giyangkoto a siksa o Allah. Angkaino, na isa dn a minidaawa o manga taw sa naraka Saqar, "Ma salakakum fi saqar?" Qalu, "Lam naku minal musallin." Antonaa i kiyapakasold iyo sa giyangkaya naraka Saqar? Na somimbag so manga taw sii ko naraka Saqar a tig iran a kagiya a da kami mapd sii ko misasambayang. Na giyoto i sabap a langowan a di psambayang na pakanarakaan o Allah. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. So wail, dowa-dowa niyan so manga taw a so manga psambayang iran na ba indadarayan iran, na giyoto angkoto a manga taw a di indarayan on sa sambayang iyan na aya mapmbalagian iran sa alongan a maori na angkoto a wail. Wail na ino ngka oto gnkan a giyangkoto a kapalpalpas sa wakto, ka kagiya kalk ka sii sa giyangkoto a wail, kalk ka sii ko kanarakaan o Allah. Na giyanan i maana a kalk sii ko Allah, so kanggalbka ngka ko inisogo o Allah, ka arap-arap ka ko balas o Allah, nago so kitaplkn ka ko inisapar o Allah, ka kagiya a kalk ka sii ko siksa o Allah. Initaplk ka so kapriba, ka kagiya kalk ka sa giyangkoto a siksa o Allah, manga taw a siksaan o Allah sii ko naraka sabap sa giyangkoto a di iran kapriba. Initaplk ka so ndarmat, initaplk ka so langowan a inisapar o Allah, ka kagiya kalk ka sii ko siksa o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan i sabap a opoon rktano mapadalm a giyangkaya oman i isa na nggalbkn iyan so inisogo o Allah, ka kagiya arap-arap iyan sii ko balas o Allah. Oman i isa na itaplk iyan so inisapar o Allah, ka kagiya kalk iyan sii ko siksa o Allah. Na giyanan i kambokai rktano o Allah sii ko manga kabarakatan a poon sii ko manga langit, nago kabarakatan a poon sii ko lopa. Giyoto i sabap a giyangkaya kalk sii ko Allah, na opoon rktano i makaprarad, na mitgompiya tano. Mitgompiya tano anda i kapakaprarad rktano a giyangkaya kalk. So miyangaona a pagtaw na miyapadalm kiran a giyangkaya kalk sii ko Allah, na miyailay iran dn so balas iran sii ko doniya. Adn a sakataw a mama a padagang sa dinis. Na giyangkoto a di niyan di kandagang sa dinis na matatago on so kalk sii ko Allah, apiya anda dn matatago sii sa giyangkaya liyawaw o doniya. Na miyakaisa alongan a di ndagang sa dinis na siyagadan iyan a giyangkaya walay. Na tiyalowan o bai sa giyangkoto a walay. Tig iyan a, "Hay Farakna, na sold ka ka pmasa ko sa giyangkaya dinis ka." Na somiyold na aya niyan kiyapakasold na minggagaled a giyangkoto a mataid a bago a taw. Na so kiyanggagaled iyan Na tig iyan a imanto a tig iyan mambo na da dn a taw sa walay. Ino akn ska tiyalowan ka kagiya sabap ko kapkhababaya akn rka, na miyatid na tig iyan mambo a di akn rka di pamlano na katii a tig iyan a miyatoman a miyakandarpa ita. Na imanto a tig iyan mambo na ipnggolalan akn so babaya akn rka. Na o di ka iyog sa giyangkaya babaya akn rka, kipnggolalan akn ko babaya akn rka, na tawagn akn a giyangkaya sisiring-siringan a so para akn na bonoan iyo ka pikaditan ako niyan sa marata. Na miyalay roo so tindg a miyaoro angkoto a sakataw a bai, na kagiya ko matay na miyamikiran so para akn a. Na aya miyapikir iyan na tig iyan a somangko, tig iyan mambo sa dsl, idalin akn a somangko sa ig. Na pitharo iyan sa giyangkoto a bai a tig iyan a ba di khapakay a tig iyan mambo a makasong ako daan sa dsl, makasong ako daan sa ig. Pitharo o bai a di ka dn pliyo ka sa sold a walay na adn a pkhasongan on sa dsl. Na somiyong on so para akn a, na kagiya ko makasold on, na miyamangni sii ko Allah sa kapalagoy niyan sa giyangkoto a marsik a olaola. Na sa giyangkoto a kiyapamangni iyan sii ko Allah na miyapikir iyan a somong sa ig, na oman somong sa ig na ipanagop iyan, iyaplas iyan sii ko olo niyan, iyaplas iyan sii ko igalagala iyan sii ko nditar niyan, na kagiya ko miyaplas iyan sii ko nditar niyan, migalagala iyan sa bok iyan, mipanagop iyan so marsik. Na lominiyo sa giyangkoto a bai, na so kiyailay o giyangkoto a bai na tig iyan a, "Ya Majnun, ukhruj min baiti." Hay pmbtng, na liyo ka dn imanto sa giyangkai a walay akn. Na giyoto i so para akn a, na miyakapiya giyanan i ka tig iyan a imanto na pkaliyo ako. Na miyakaliyo so para akn a masalapot a tai, titi, na kagiya ko matay na langon a pkhabalak iyan, na tig iyan a di nan khabo so para akn a, ka sabap sa giyangkoto a kiyambaw niyan sa marsik, na kagiya ko makapasad, makarampay sa walay, misoti, na siyambian on o Allah sa miyakamotmot, na taman sa aya inibto iran sii ko para akn a miski, hadha qabru miski, kagiya ko matay so para akn a na inisorat iran on a katii so kobor o miski, miyakamotmot. Ka kagiya opama ka ko minitondog so para akn a, na miyabaw ngka giyangkoto a baw niyan, anda i kasagad iyan sa giyangkoto a lalan. Na miyakapiyapiya, miyakamotmot a baw a miyabaw ngka. Na giyoto i totolan tano sii ko taw a miyapadalm on so kalk sii ko Allah. Ka kagiya opama rka mapadalm sii ko kalk sii ko Allah, na apiya antonaa onon i ikidiya rka o mataid a bai, ikikidiya rka o mataid a bai na di ka on kisosowa. Na sa giyangkai a masa na kiilay tano so rarad rktano o kalk sii ko Allah a malobay a tanto. Giyanan i kiyapakadaag o manga taw a mingaonaon tano a giyangkanan a kiyatago kiran o kalk sii ko Allah. Giyangkai a kalk sii ko Allah na giyangkoto a osayan tano ron na so kinggolalan ka ko inisogo rka o Allah, ka raparap ka sii ko balas o Allah, na go so kitaplkn ka sii ko inisapar rka o Allah, sabap sa giyangkoto a kalk ka sii ko siksa o Allah. Giyoto i paganay a rarad o paratiyaya sa giyangkai a alongan a maori, rarad o paratiyaya sii ko kasorgaan ago so kanarakaan, a khapadalm iyan rka so kalk sii ko Allah. Ikadowa a rarad na tahqiqus shu'uril haqiqi bil mas'uliyah. Giyangkoto a khatanto niyan so gdam a tito ko atas tanggongan. Khatanto niyan so gdam a tito ko atas tanggongan ka, atas tanggongan ka sii ko kimbabalaan ka ko dardopa ka, kimbabalaan ka ko manga wata ka, atas tanggongan ka sii ko kababaloy ngka a dato ko ndatoan ka, atas tanggongan ka sii ko pimbarang a magalbk na khagdam ka oto sa di ngka mipndarainon, ka kagiya a kalk ka sii ko kanarakaan, nago araparap ka sii ko kasorgaan o Allah. Sabap sa pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullukum ra'in wa kullu mas'ulun an ra'iyatihi." Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, war rajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun fi ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, wa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Palapalaya kano, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiyagoan sa sangan, palapalaya kano pegipat. Na oman i pegipat na ipakaiza on so pegipat niyan. So dato na pepegipat na ipakaiza on so pegipat niyan. So mama na pepegipat na ipakaiza on so pamilya niyan o miyasiyap iyan siran. So bai na pegipat sii ko walay o darodopa iyan na ipakaiza on o Allah so pegipat niyan. So talasogoay, oripen na pegipat sii ko tamok o dato iyan na ipakaiza on o Allah so pegipat niyan. Palapalaya kano den, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aden a sangan iyo, aden a pegipat niyo. Na oman i pegipat na ipakaiza on o Allah so pegipat niyan. Giyanan i ikadowa a rarad o paratiyaya sa giyangkaya piyamanotol tano a kasorgaan ago kanarakan ago so mapenggolawla sa alongan a maori a kaadn iyan rektano so gedam a tito ko atas tanggongan. So manga dato na opama ko magedam iran a giyangkaya atas tanggongan iran a mala, aya den a mababaloy a sanggar, aya den a mababaloy a kiraga iran sii ko kadato iran na so kasorgaan, na di so mala a katagoan siran sa kalek sii ko Allah. Katagoan siran sa panisekay sii ko Allah. Opama ko so dato na mapikir iyan so kisesekel niyan ko pamilya niyan na datar den oto a kisekel niyan sii ko ndatoan iyan na mitagompiya tano. Giyanan i so miyangaonaan tano a manga pagtaw na miyakaprarad kiran a giyangkaya kalek sii ko Allah. Ka kaoto a miyaona a totol tano a so Umar ibn al-Khattab na sii sa giyangkoto a kiyadato iyan na giya bo a kapakagoraok iyan, kapakasegad iyan, ka o ba den a tig iyan man i aden a mariri sa onta sa Iraq, na ipakaiza raken oto o Allah sa alongan a maori o ino aken oto da piyapiya so manga lalan iran. Aya minigoraok o Umar ibn al-Khattab na o ba den a mariri sa onta sa Iraq, ka ino niyan kon oto da kapiyapiya a giyangkoto a manga lalan iran. Na aya pen ari so pagtaw niyan, aya pen ari so pagtaw niyan. Giyoto i sabap a miyakowa a ladiyon so Umar ka di on itorog a kapagipatan iyan sii ko manga pagtaw niyan. Di on itorog a kapagipatan iyan sii ko manga pagtaw niyan, i antaa on i karegnang kiran, antaa on da kiran makakan, antaa on i da kiran makagabi, antaa on i aden a problema niyan kiran. Miyakaisa a so Umar na di ndadalakaw a gagawii, na miyailay niyan a giyangkoto a arang-arang a apoy a pekailay niyan, solo a pekailay niyan. Na piyanarosan iyan a giyangkoto a solo a arang-arang iyan a pekailay, na miyaoma niyan a giyangkoto a apoy a dadatolan a giyangkoto a sakataw a bai a lalibeten o manga wata iyan a penggoraok. Na inisaan o Umar a tig iyan a, hay bai, antonaa giyangkaya dadatol ka? Na tig iyan a, kodna i dadatol aken a tatagoan aken sa ig ago ator. Ka oman gomoraok angkaya manga wata aken na biyagan aken ka an pakadidi na makapiya a ginawa iran, ka aya kataw iran na pakakan siran. Na idao ami den, a tig iyan man i so Umar. Tig o Umar a, ino niyo ndaoan so Umar a di kano niyan katawan? Aya pitharo angkoto a bai na tig iyan a, ino kami ndadato i Umar a di kami niyan besa i katawan? Na so Umar ibn al-Khattab na kiyatagoan sa kalek na miyaling sa walay, na miyaninimo, piyanimo iyan angkoto a manga pangenengken, na piyokaw niyan so wata iyan a Salim, na kagiya ko makanoto so Salim na tig iyan a, hay ama, na sii ngka raken pikiyaoton, pikiyawid iyan kanan a manga pangenengken. Na aya pitharo o Umar na kena ba ngka, tig iyan man, i kawidi so atas tanggongan aken sa alongan a maori. Na so Umar i somiyapipingkom sa giyangkoto a manga pangenengken, na inot iyan sa giyangkoto a bai, na sekaniyan di miyanindaan sa giyangkoto a pangenengken. Na kagiya ko mipanindaan o Umar a giyangkoto a pangenengken, na maloto iyan, na piyakakan iyan so manga wata ago so giyangkoto a bai, na kagiya ko maosog siran, na tiyorog siran, na tig o Umar a ibt sii ko Allah ka aya pkigoraok iran na sabap sa kaor. Pitharo iyan sa giyangkoto a bai a tig iyan a hay bai na mapita na song ka ko Umar ka an kano niyan kasnggi sa masjid. Giyoto dn i miyaolaola a giyangkoto a datar oto a kiyaserbisi o Umar sii ko pagtaw niyan. Giyanan i giyangkai a kalk sii ko Allah na anda dn i kapadalm iyan rktano. Mapadalm sii ko dato, mapadalm sii ko talasogoay, pamana sasanaan ko galbk, na minisanong angkoto a galbk iyan. Datar a giyangkoto a sakataw a mama a pangonong sa kambing, a siyagadan o Umar, na tig iyan a pasai kami ngka sa giyangkai a manga kambing ka madakl. Na tig a giyangkoto a talasogoay a tig iyan a inni mamluk, sakn man na talasogoay a adn a tig iyan a kirk sa giyangkai a manga kambing ka krka iyo dato akn. Na tig iyan a pasai ako ngka on na tig iyan man a ikaw ba pakaoma so dato ka, na panotolan ka on a kiyan a arimaw, kiyan a marangit a pangayamn so manga kambing iyan. Na tig iyan a, ya Umar, aina Allah? Hay Umar, na anda bs matago so Allah? Anda, tig iyan, man i matatago so Allah? Opama, tig iyan, a pasaan akn ska sa giyangkai a manga kambing, na makaoma so dato akn na ptharoon akn on a kiyan a mawaraw a pangayamn so kambing iyan a di bnar ka pipasa ko rka. Na miyakatantang so Umar, na niyayaw niyan dn a kiyapakaoma a giyangkoto a dato iyan, na inisaan iyan so dato iyan sa tig iyan a hay dato, na pamasaan ko rka, tig iyan man i a giyangkai a oripn ka, kataya so katharo iyan na pipasa on a giyangkoto a kiyoripn on, na biyaloy niyan a mapiya a taw, sabap bo sa giyangkoto a kalk iyan sii ko Allah. Opama ko giyangkai a kalk na matago rktano, taman sii ko manga wata na katagoan sa kalk, miyakaisa adn a totol a wata a mala i kalk sii ko Allah, a psosokat si ama iyan. Na so kapsosokat iyan, na inowasiyatan iyan a giyangkoto a ama iyan sa tig iyan a, "Ittaqillah wa la tut'imna illa al-halal, fa innana nasbirul ju' wa la nasbirun nar yawmal qiyamah." Hay ama, tig iyan, man i na kagiya iniya psosokat ka, na kalkn kami ngka sii ko Allah. Ka mataan a tig iyan man i a kasabar ami dn so ongos sa giyangkai a doniya na aya mi di kasabar so naraka jahannam, aya mi di kasabar so siksa sii ko Allah, opama ka makasokat sa haram. Na kiyapangarkan i ama iyan sa miyakasgad a giyangkoto a ama iyan sa kiyapangosiyat iyan ron a giyangkoto a wata iyan. Ilay niyo man oto. Taman sii ko manga di titibayo na opama ka katago sa kalk sii ko Allah na makapaginontolan siran sii ko galbk iran. Laman a giyangkoto a padagang a di ndagang, na tig iyan sangkoto a miyapanotol tano pn i, tig iyan sangkoto a wata iyan a bago oto a, hay karitang ko na giyangkanan a dagang ta gatas, na maito a mipndagang ta ka da ta makakowa sa gatas. Na saogi nga tig iyan man a saig, ka kasaogan ka saig na miyakala so gatas ta. Tig i wata iyan a, hay na tig iyan man a ina, ba ngka di katawi a gii so ipsapar o Umar. Ipsapar man o Umar a giyangkai a kapamaltik. Na tig iyan a godna iya tig iyan man a i. Ka ba itiya niyan tig iyan man i pamakin'g o Umar, ba ta niyan pagilaya. Na aya pitharo a giyangkoto a wata iyan a mabago a taw, na tig iyan a in kana Amirul Mu'minin la yarana, fa Rabbu Amiril Mu'minin yarana. Hay ina, a tig iyan, na ibtad ta on sa so Amirul Mu'minin na di ta niyan pagilayin, na kagiya tig iyan man a aya so Kadnan o Amirul Mu'minin na imanto na pagilayin ta niyan. Na miyan'g oto o Umar a giyangkoto a katharo angkoto a bago a taw, na miyaling sa walay, na piyamokaw niyan so manga wata iyan, na piyakipangaroma niyan sa giyangkoto a isa ko manga wata iyan a so Salim, na miyapangaroma o Salim a giyangkoto a bago a taw, na pagaan tano a mimbabawata siran pd sa miyapagapo iran so Umar ibn Abdul Aziz. Pd sa miyapagapo a giyangkoto a bago a taw, giyangkoto a karoma niyan a si Salim, so Umar ibn Al Aziz a ikalima a khalifa, radiyallahu anhu. Giyanan i ikadowa a kapadalm rkta igira a piyaratiyaya ta so sorga ago so naraka, piyaratiyaya ta alongan a maori, katangkd iyan katanto niyan so mas'uliyah, atas tanggongan ta sii ko madakl a taw. Opama ko so loks na magdam iyan so atas tanggongan iyan sii ko manga wata iyan. Inodam a kan so wata iyan ka sabap ki loks iran. Na di so mala a makapenisakay, makapenabnar nggalbk. Makapenabnar nggalbk. Ka kagiya giyangkoto a kapenggalbk iyan na liyo pen sa giyangkoto a balas a kakawan iyan sa kapenggalbk iyan. Mabasa alongan sangkoto a di niyan di mbasokan, mabasa alongan sangkoto a di niyan permiran. Na pd oto sa ikasosoat o Allah a giyangkoto a di niyan kapermir ka. Adn a miyabalak o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a mama a miyakategeteges i lima. Na kiyaomos iyan na kagiya ko makomos iyan na inarkan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na iniza o mama, onongka ini pagar kiyangkaya a lima ko? Na tig iyan a tilka yadun yuhibbuha Allah. Giya so lima a pkhababayaan o Allah sa kiyarasarasay niyan galbk. Kiyarasarasay niyan galbk. Giyoto i sabap a pipikiran ka a giyangkoto a gasto ngka ko pamilya ngka na giyoto dn i mala a sadka ngka. Mala a sadka ngka, ka so dinarun anfaqtahu fi sabilillah, dinarun tasaddaqtahu ala masakin, wa dinarun anfaqtahu ala iyalik, a'zamuha ajra dinarun alladhi anfaqtahu ala iyalik. Aya tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so dinar a tig iyan a maana aya penggaston ka sa lalan sii ko Allah, so dinar a penggaston ka sii ko di pakakan, inipamgay ngka ko manga miskin, langowan a sadka ngka, na aya mala on i balas sii ko kapamgay na so minibgay ngka sii ko pamilya ngka. Ilay man oto angkoto a balas a kakowa o loks sii sa giyangkoto a di niyan di kapanabnar sa andamanaya i di niyan di kanggastoy sii ko pamilya niyan. Na giyoto angkoto a datar oto, na pakapokas ka sa atas tanggongan. Pakapokas ka sa atas tanggongan. So mambo so bai, na ipagiza on so atas tanggongan iyan sii ko walay niyan. Aya katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayyuma imra'atin matat wa zawjuha radin anha dakhalatil jannah. San sa bai a kapantagan a kapatay, ka masosoat on si darodopa iyan na bagian iyan so kasorga. Isa pn a katharo o Rasulullah, "Al-mar'atu idha sallat khamsaha wa samat shahraha wa ahsanat farjaha wa ata'at ba'laha faltadkhul min ayyi abwabil jannati sha'at." So bai a pisambayangan iyan so lima wakto, piyamowasa niyan so Ramadan, nago siniyap iyan so ginawa niyan, nago pepasinot ko karoma niyan, na pakasold o Allah sii ko kasorgaan. Giyoto i sabap a so mambo so manga bai na aya atas tanggongan na giya sold a walay. Atas tanggongan na sold a walay i karoma niyan. Giyoto i ikadowa a bali a giyangkaya kalk sii ko kapaparatiyaya sii ko alongan a maori a katanto niyan rktano a atas tanggongan ta, atas tanggongan ta ko siringan ta, atas tanggongan ta so siringan ta, antonaa i atas tanggongan ta on, so kasisiyapa ta sii ko lalan. Kasisiyapa ta sii ko lalan ka adn a sakataw a miyapanotol o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a mama a somiyagad sa giyangkoto a lalan. Na miyalay niyan angkaya sapak a sorok na miyalang sii ko lalan. Na tig a giyangkoto a sakataw a mama, "Ibt la unahhiyanna hadha hatta la yu'dhiya ahadun minal muslimin." Ibt sii ko Allah ka di ako dn mipos sa giyangkaya lalan, di ako dn makowa a giyangkaya sapak a sorokn ka maymay na adn a miyarangasa iyan sii ko manga Muslim. Na kinowa niyan angkoto a sapak sa giyangkoto a lalan a mababalaw sangkoto a lalan, fa udkhilal jannah. Na giyoto bo i minisold iyan sii ko kasorgaan. Giyanan i kabnar ka o siringan ka a pipiyaan ka so lalan iyan. Na amay ka ba ngka dn alangi so lalan, na antonaa dn manga da i imbalas rka o Allah. Giyoto i ikadowa a rarad o kapaparatiyaya ngka sa giyangkaya piyanotol tano a alongan a maori. Ikatlo a rarad na tahqiqul akhlaqil fadilah. Katanto niyan so kambilang a taw. Katanto niyan rka so kapaparangay sa parangay a mapiya. Mapakapiya niyan i paparangayan so taw. Mapakapiya niyan i paparangayan so taw a paparatiyayaan iyan so alongan a maori. Paparatiyayaan iyan so sorga ago naraka. Paparatiyayaan iyan so katindg iyan sa alongan a maori. Aw poon ka na paratiyaya na mapakapiya niyan so paparangayan ka. Sabap sa A giyangkoto a inipakaisa ko Rasulullah, "Ya Rasulullah, inna fulanan tasumun nahar wa taqumul layl, wa hiya sayyi'atul khuluq, tu'dhi jiranaha bilisaniha." Qala, "La khaira fiha, hiya min ahlin nar." Hay Rasulullah, a tig iran, na bai aya a di niyan ipamowasaan so kadaondaw, di niyan ipanambayang so kagawii, mapasang i kapamowasa ago mapasang i kapanambayang. Ogaid na skaniyan na marata i adat sii ko siringan iyan, ka mararasta iyan so siringan iyan ko ba niyan bo kapanaroan. Na aya pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan a, "La khaira fiha, hiya min ahlin nar." Da dn a kapiyanan a bai, katawan anan sii ko kanarakaan. A giyangkanan a barapowasa, barasambayang sa qiyamul layl, ogaid na masisiksa iyan so siringan iyan ko ba niyan bo katharo, oman manaroan na ilatilat ko siringan iyan, oman manaroan na ilatilat iyan sii ko manga siringan iyan, giyangkoto a manga rarata a galbk iyan, na pagologan iyan sa di mapiya, di marsik a pagologan iyan sa giyangkoto a siringan iyan. Na so datar oto a siringan na giyoto a tig o Rasulullah i da dn a kapiya niyan. Giyangkoto a katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tig iyan, "La yadkhulul jannata man la ya'man jaruhu bawa'iqah." Di dn pakasold sa sorga so taw a di prnk o mokarna, di prnk o siringan iyan so karata iyan i adat. Giyoto i so paparatiyayaan iyan so alongan a maori na mapakapiya niyan i paparangayan. Sabap sa so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Ma min shay'in athqal fi mizani husnil khuluq min husnil khuluq." Da dn a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pkalawan sa miyakapnpnd a katago ko timbangan o taw sa alongan a maori a ba niyan kalawani a giyangkoto a kapiya niyan i paparangayan. Ba niyan kalawani a giyangkoto a kapiya niyan i paparangayan. Giyanan i miyakalala a simba sii ko Allah a giyangkanan a kapiya a paparangayan. Kasolbang ka ko problema o pd ka, so kalalakaw ngka sa kipagonotan ka ko taw a makaproblema, na giyangkoto a kapakanggay ngka a gona sii ko manga taw na ska i pkhababayaan o Allah, ska i pirmiro sii ko Allah. Ahabbun nasi ilallahi anfa'uhum. Aya pkhababayaan a tig o Rasulullah o Allah sii ko manga taw na so mala kiran i bali. Mala kiran i bali. Mala kiran i gona, na giyanan i pkhababayaan o Allah. Da a ba on pkasagad a problema a ba niyan di pkasold. Wallahi la an yamsiya ahadukum fi hajati akhihi khairun lahu min an ya'takifa fi hadhal masjid shahra. Ibt sii ko Allah, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka so kitondogn o isa rkano sii ko pagari niyan a makaproblema, na so kinitondog niyan on na tomo oto, mala oto i balas a di so kapagi'tikaf iyan ko masgit akn sa makasaolan. Opama ko magi'tikaf ka ko masgit o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa salongan bo, lima wakto a kiyapanambayangan ka on na mala a tanto a khakowa ngka a balas. Giyoto i sabap a so Abu Bakar na miyakaisa a magi'tikaf, na aya niyan bo iniliyo a giyangkoto a miyakasold na sakataw a mama a makaproblema, na inogopan o Abu Bakar sa giyangkoto a problema niyan, kagiya tig iyan a so Rasulullah na miyatharo iyan a so kitondogn o isa rkano ko problema o pagari niyan na makalalawan oto sa balas sii ko a di so kapagi'tikaf ko masgit o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa makasaolan. Giyanan i ikatlo a mapraradiyan rkta, igira a skta na paparatiyayaan ta so alongan a maori, paparatiyayaan ta so sorga o so naraka, paparatiyayaan ta so kapakatalingoma sa alongan a ipkhalk ta oto, na mapakapiya niyan so paparangayan ta. Mapakapiya niyan so paparangayan ta. Khada rkta so kapamaganta, khada rkta so kasoroyan. Ka kagiya miyaaloy o Rasulullah a psiksaan ko kobor iyan a giyangkoto a soroyan. Giyangkoto a aya di niyan dlakaw sa dalm a ingd na katormo. Na giyoto i psiksaan sa giyangkoto a kobor iyan. Na giyanan i sabap a pkapiya, pkabilang a taw so taw a paparatiyayaan iyan so alongan a maori. Ikapat na itharul akhirati ala dunya was sabru ala shada'id. So kapakalbiya ta sa alongan a maori a di so doniya. Nago so kasabar ta sii ko manga morala a pkitanbar rkta. Giyangkoto a kaketaralbiya ta sii ko alongan a maori a di so doniya. Miyakaisa a miyapanotol a so manga karoma o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na miyapikir iran a giyangkoto a tig iran a so langowan a dato na kaasaan iyan so manga karoma iran sa imbolawan iyan, kaasaan iran sa sold a walay. Na sktano a tig iran man a aya so karoma tano a da a lawan iyan a pkhababayaan o Allah, na anda i miyaasa iyan rktano, anda i manga imbolawan tano, anda i langon ta man a da. Na giyoto a di pakaliyo so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka alangin iran sa paitaw. Na kagiya ko giyoto di maolaola iran na di pakaliyo so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na inikadali o manga sahaba so Rasulullah sa tig iran a ino i di pakaliyo so Rasulullah. Na somiyalam so Abu Bakar ka o ba makasold na da dn kaidini. Na somiyalam so Umar ibn al-Khattab na kaidinan ka ipkhalk o manga karoma o Rasulullah so Umar ka giyangkoto a katgas iyan. Na miyaoma iran so Rasulullah a atangan iran sa sold a di iran pkaliyon. Na tig o Umar ibn al-Khattab a mamimikiran ako kon sa mikala o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pitharo o Umar ibn al-Khattab a, hay Rasulullah, sakn a tig iyan a miyakaisa so karoma ko na di ako niyan ipamantonan sa diyangkg, ba ko a tig iyan na pntola. Na miyakasinga so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tig iyan a giya i sabap a da ako dn makaliyo ka atangan ako o manga karoma ko. Na giyoto i sabap a initoron a giyangkaya ayat a, "Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika," hay Nabi, na tharoa ngka ko manga karoma ngka, "In kuntunna turidnal hayatad dunya." Opama ko siran a manga karoma ngka na kabaya iran so kapagintaw sii ko doniya, "wa zinataha," nago so parahiyasan on. "Fata'alayna umatti'kunna," na tharoa ngka kiran a song kano sii, ka pakanggayaan akn skano, pakanggayaan akn skano sa kabaya iyo na ibgay akn rkano. Opama ko aya kabaya iran na so doniya, na giyanan i nggolawla ngka, hay Rasulullah, tharoa ngka kiran a song kano rakn ka pakanggayaan akn skano gomaya, san sa kabaya iyo na kabaya iyo na ibgay akn rkano. "Wa usarrihhunna sarahan jamila," na ipmblag akn skano mambo sa kamblag a mapiya. "In kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad daral akhirah, fa innallaha a'adda lil muhsanati minkunna ajran 'azima." Opama pman a tig o Allah ko siran a manga karoma ngka na aya kabaya iran na so Allah, kabayaan iran so Rasulullah, kabaya iran so alongan a maori, na mataan a titilagadan siran o Allah sa miyakalala a balas. Na so kinitoron ai na pitharo o Rasulullah ko Aisha, hay Aisha, na adn a ptharoon akn rka a oba ko ngka daan smbaga, ka kiyodas ka daan sii ko manga loks ka. Piyanotol iyan on a giyangkaya, opama ko ska na kabaya ka so doniya na imbgay akn rka mambo so kabaya ka, na giya dn mambo i kiyatalaka ko rka. Na tig o Aisha, di pn anan kailangan o ba ko miyodas sii ko manga loks akn, ka ska dn ago so Allah ago so alongan a maori kabaya akn. Na giyoto i igira a piyaratiyaya ta so alongan a maori na apiya i kargn a sagad rkta sii ko doniya na tomoon ta pman so alongan a maori. Miyakaisa a so mbawataan o Yasir na psiksaan sa Makkah. Na aya bo initalo kiran o Rasulullah na sabran ya ala Yasira fa inna maw'idakumul jannah. Hay mbawataan o Yasir, na sabar kano, ka mataan a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a aya dn mambo a diyandi iyo na so kasorgaan. Na miyakaisa pn a adn a miyapanotol a bai a tig iyan a, hay Rasulullah, na pamangni angka sii ko Allah a makapiya ako ka di akn tngkaan angkaya masakit rakn. Na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a, in shi'ta da'awtu Allah ta'ala an yu'afik, faqalat sa'asbir. In shi'ta sabarti walakil jannah. Opama a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka kabaya ka na pamangnin akn, opama tig man ko kabaya ka a makasabar ka, matigr ka dn a masakit ka, na rka so kasorgaan. Na opama pman ko kabaya ka i pamangni akn sii ko Allah a pakabagr ngka niyan na pakabagr ka. Na pitharo a giyangkoto a bai a sabar ako dn, tomoon akn man a tig man so balas o Allah. Giyanan i mangararad a giyangkaya kapaparatiyaya tano sa alongan a maori. Giya bo so bangsa niyo a si Abu Hudhaifa Muhammad Abdul Qadir Alawi, goro a di mla sa kablangan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.